Estrada iha diresaun Bemori oras ne'e ho kondisaun aat, nune'e Ministériu Obras Públikas promete sei hadi'a iha tempu besik. Estrada diresaun Bemori ne'ebé oras ne'e daudaun kondisaun aat, kauza husi udan ne'ebé halo mota tun iha área refere, hodi halo rai-halai no estraga estrada refere. No tuir observasaun GMN, situasaun ne'e fó risku ba movimentu transporte iha área refere. Nune'e bainhira GMN konfirma ho parte Obras Públikas, Vise-Ministru hateten, nia ekipa halo ona inspesaun ba estrada refere, inklui estrada aat sira iha Dili laran, no sei reabilita iha tempu badak. Ita haree hela, ita-nia tékniku sira bá haree ona, i sira agora preparasaun tékniku, prepara hela, depois iha tempu badak ita bele halo atuasaun ba estrada aat sira-ne'e, iha Dili laran ne'e. Governante ne'e mós haktuir, husi parte Obras Públikas nafatin servisu hodi atende situasaun emerjénsia sira iha kapitál Dili, no mós iha territóriu laran tomak. La'ós udan mak foin Obras Públikas servisu, lae. Obras Públikas servisu iha tinan tomak, loron i kalan, servisu hamutuk ho IZE, para depois prepara ekipamentu sira, depois hodi hamoos, la'ós Dili de'it, hamoos iha territóriu laran tomak. Liuliu Dili. Kuandu la udan mós ita hamoos hela loron-loron. Mas apalagi udan, Obras Públikas mantein 24 horas, mantein iha terrenu para atu hamoos, atu hadi'a sasán sira-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé ekipa GMN TV rekolla husi Obras Públikas, tinan 2025 sai hanesan tinan ne'ebé sei hadi'a estrada sira ne'ebé mak oras ne'e ho kondisaun aat iha kapitál Dili. Mateus Romário, Agostinho da Costa, GMN.